নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়া আগতে বলক আজি কোড অফ দ্য ডেটো চাই লওঁ A positive mindset alone in the absence of hard work will get you nowhere by Ken Poirot এই যেটো পজিটিভ মাইন্ডসেট দেখিছেনে হেতু প্ৰায় আমি মেনশন কৰি থাকো নহয় জানো বা আগৰ আমাৰ যিখিনি কোড অফ দ্য ডে টাইপ খুব বেছি মই ফোকাস কৰো অন পজিটিভ মাইন্ডসেট যে এইটো এটা বহুত বেছি প্ৰয়োজন হয় টু achieve our dreams to achieve our goals but yet এটা twist এটা আছে অকল having a positive mindset will not lead us anywhere right unless আমাৰ মাজত a hard work আনিব পাৰো right এই যেটা পজিটিভ মাইন্ডসেট আৰু এই হাৰ্ড ওয়াৰ্কৰ কম্বিনেশন এটা আমাৰ মাজত গঢ় লৈ উঠিব তেতিয়াহে আমি এটা পাৰ্টিকুলাৰ ড্ৰিমছ এচিভ কৰিব পাৰিম right all having a positive mindset and giving no input from our side will not lead us to anywhere ami jot aso tate bohi thakim right we will not move forward ejon khetiak ejon krikhok jodi bhabi ase eba kheti tu bahut bhal hobo right eta positive mindset loi ase kintu teon phalopai ko input dia nai he mati tukra jitu jot kheti koribo hetu jodi bhalke prepare kora nai right he bhalke pani dia nai ba he har homu dia nai he jotno lua nai tite keneke eta bhal kheti te expect koribo pare noare right thik tene dhorne ami jodi exam eta karone ami positive hoy aso ei exam to ami bhal korim মই ভাল কৰিম এক্সামটো এটা পজিটিভ মাইন্ডসেট লৈ আছো কিন্তু মো ফলো পাই কো হাৰ্ড ওয়াৰ্কে কৰা নাই মো ফলো পাই কো এটা কনসিস্টেন্ট এফৰ্ট এটা দিব পৰা নাই একো ইনপুটে দিব পৰা নাই তেতিয়া ইট উইল নট লিড মি টু এনিৱেৰ ৰাইট হি এক্সামটো মই পাস কৰিম নে ফেইল কৰিম হেতু দূৰৰ কথা মই আগে না পাহিম হে কাৰণে এই পজিটিভ মাইন্ডসেটৰ লগত এটা হাৰ্ড ওয়াৰ্ক গৰলৈ উঠাও বহুত বেছি প্ৰয়োজন ৰাইট তেতিয়াহে আসলতে আমি ড্ৰিমছ খিনি আমাৰ যিখিনি ড্ৰিমছ আছে সেইখিনি আমি এচিভ কৰিব পাৰিম all right okay আৰু এইখিনি হৈছে আজি টপিক সমূহ যিবোৰ আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে the হিন্দুৰ পৰা ইণ্ডিয়া জাপান 2+2 ডায়ালগ আৰু এই টপিকটো সিগনিফিকেন্ট হৈ পৰে জিএস পেপাৰ 2 ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ সন্দৰ্ভত current context to hoise the 2+2 dialogue was recently held between the external affairs minister and the defense minister of India and Japan in Tokyo right Tokyo recently 2+2 dialogue eta held kora hoise jot amar bharat external affairs minister aro defense minister aro japanor teolokor foreign external affairs minister aro defense minister tate log korile ঠিক আছে আৰু এই যেটো 2+2 ডায়ালগ ৰিসেন্টলি বহুত এটা হট টপিক হৈ পৰিছে ৰাইট এই 2+2 ডায়ালগ আগৰ দিনত আপুনি দেখা পোৱা না যে এটো ৰিসেন্টলি এনেকুৱা এই ডায়ালগটো খুব বেছি attention draw কৰিছে ঠিক আছে এটা কি হয়নো 2+2 ডায়ালগ 2+2 ডায়ালগ হৈ গৈছে ইজ এ ফৰমেট অফ মিটিং অফ দ্য ফৰেন এণ্ড ডিফেন্স মিনিষ্টাৰ্স ৰাইট আমি যেনেকৈ এছ জয়শংকৰ ৰাইট ৰাজনাথ সিং তেওঁলোক কৈছে তেওঁলোকে আসলতে যেহেতু তেওঁ Minister of External Affairs hoy also Defense Minister hoy of India and its allies on strategic and security issues right তেওঁলোকে এইবিলাক সন্দৰ্ভত কথা পাতে with its allies India যিখিনি allies countries hoy হেতৰ লগত এনেকুৱা ধৰণৰ কথা পাতে ঠিক আছে এটা ডায়ালগ এটা এস্টাবলিশ কৰিব চাই the 2+2 ministerial dialogue enables the partners to better understand and appreciate each other's strategic concerns and sensitivities taking into account political factors on both sides in order to build a stronger more integrated strategic relationship in a rapidly changing global environment India has 2+2 dialogues with 4 key strategic partners US, Australia, Japan and Russia right এতিয়ালৈকে ভাৰতে এইকেইখন কান্ট্ৰিজৰ লগত 2+2 ডায়ালগ এস্টাবলিশ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে এটা হৈছে US তাৰপিছত হৈছে অষ্ট্ৰেলিয়া তাৰপিছত হৈছে জাপান তাৰপিছত ৰাছিয়া ৰাইট আৰু এই 2+2 ডায়ালগ এই বৰ্তমান সময়ত বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে কাৰণ দেখা পোৱা গৈছে যেটো আমাৰ গ্লোবাল সিনাৰিও right যেটো দেখা পোৱা গৈছে জিঅপলিটিক্যাল সিনাৰিও অল ওভাৰ দ্য ওয়াৰ্ল্ড ইজ চেঞ্জিং ৰেপিডলি right ইউক্ৰেইন ৰাছিয়া war খণ্ডবতে হওক বা হে টাইৱানৰ হে চাইনা ক্ষেত্ৰতে হওক সবতে এটা বহুত ফাষ্ট ফেজত হলনি হৈ আহিছে হে সন্দৰ্ভত আসলে নিজৰ ইন্টাৰেষ্ট ব্লেক সিকিউৰ কৰিব ৰাখিবলে যেটা 101 এখন কান্ট্ৰি লগত যেটি এখন কান্ট্ৰি লগ হয় নিজৰ কনসাৰ্নস ব্লেক যেটি তাতে ক'ব বিচাৰে
right আৰু তেতিয়া দুইখন কান্ট্ৰি এড্ৰেছ কৰিব পাৰিব সেই প্ৰবলেমছ খিনি আৰু এটা গ্লোবাল অৰ্ডাৰটো ব্যালেন্স কৰিবলৈ সক্ষম হ'ব right সেই ক্ষেত্ৰতে 2+2 ডায়ালগ বহুত বেছি significant হৈ পৰিছে in the recent times now let's dive into the highlights of the Indian Japan 2+2 dialogue right যিখিনি এই ডায়ালগৰ discussion হৈ পৰিছে প্ৰথমটো হৈছে defense security and global order right defense security and global order India and Japan agreed to uplift the security and defense cooperation including holding the first air force fighter exercise at the second 2+2 dialogue right আপোনালোকে আগতে নিশ্চয় শুনিছে যেটো naval exercise হয় বা Indian army exercise একেলগে তেওঁলোকে military exercise হক right different countries লগত তেওঁলোকে cooperate কৰে but air force fighter exercise খুব কম হোনা পোৱা যায় কিন্তু এই ক্ষেত্ৰত আসলতে তেওঁলোকে first ever air force fighter exercise ইয়াতে introduce কৰিব বুলি কোৱা হৈছে ঠিক আছে A key outcome of this round of talk was the agreement to launch the joint service staff talks between the Japan Joint Staff and the Indian Integrated Defense Staff. The four ministers also welcomed the participation of Japan for the first time in the Milan, right? Ki hoito multilateral naval exercise organized by the Indian Navy. Eto monot thobo. Yar bikhoye eta prelims based question ahibo pare. Right, kone organize korise Milan. Then it will be Indian Navy, sorry. Respecting the sovereignty and territorial integrity of nations, both nations reaffirmed their commitment to rule-based global order, right? Here directly joti kwa huao nai, but ultimately kwa hoise China aggression kotha, right? Because China pray dekha goise belek country sovereignty upor breach kori ase bare bare, right? সেই ক্ষেত্ৰটো আসলতে চাইনা ডমিনেন্সটো অকমান দবাবলে সাপ্ৰেস কৰিবলো এনেকুৱা ধৰণৰ ডায়ালগ ব্লক এস্টাবলিশ কৰা হৈছে ঠিক আছে হেটো হৈছে চাইনিজ এগ্ৰেশন তো আৰু কবই না লাগে ইটস the essence of all the dialogues which is held right to dissuade an aggressive China, India extended its affirmations to Japan's plan of expanding and modernizing its defense forces, including counter-strike capabilities. So, counter-strike capability upor asote focus kora hoise. In a statement, Japan expressed its resolve to examine all options necessary for national defense. Right? That's a strategic goal. They highlighted their commitment to a common strategic goal of achieving a free and open Indo-Pacific that is inclusive and resilient based on the rule of law and free of coercion. Yato ultimately goikini China actions homohoke asolte focus korise teoloke right China jehetu eblak Asian countries homohot tar amar maximum jot amar trading or route to efla die besi hoi thake right he hondobot China joti his South China Sea upor dominance to bohai die right efalopa hefalopa encroach kori thake tita ki hobo jitu eta sovereignty asle sobor hetu eta baroke challenge kora hoise right hetu inclusivity eta aha nai eta developor aggression to bahi goi ase he kare joti amar trade homohe hok ba ji kono khetrot ag bahibole hole eta free from coercion বহুত বেছি দৰকাৰ হৈ পৰিছে এই পাৰ্টিকুলাৰ ৰিজনত ৰাইট হেকানে ইয়াত কোৱা হৈছে যাতে এটা ৰুল অফ ল হক ৰাইট হে আৰ্বিট্ৰাৰি নহক যাতে যি মন যায় তাকে মই পাৱাৰফুল মই বহুত টকা আছে মই যি কৰিব পাৰো হেতু কৰম বুলি কলেই নহব হয়নে এটা rule mani solibo laibo. They also reiterated the strong support for Asian unity and centrality and their full support for the Asian outlook on the Indo-Pacific, which upholds the principles such as rule of law, openness, freedom, transparency, and inclusiveness. Alright? Ekinio that discuss kora hoise. Tar pisot ahi goise science and technology. They express satisfaction with the ongoing cooperation in the areas of unmanned ground vehicle, robotics, and 6 India-Japan joint working group on defense equipment and technology cooperation.
and Concord to further identify the concrete areas for future cooperation in defense equipment and technology. Right? Science and technology সন্দৰ্ভত অসত তেওঁলোকে এটা টক আগবঢ়ালে. Right? It is significance কি হৈ পৰিছে of the 2+2 dialogue. প্ৰথমটো হৈ গৈছে Taiwan issue. Right? Recently খুব বেছি নিউজত ওলাইছিলে Taiwan issue to. China যেনেকে Taiwanৰ ওপৰত সব ফালৰ পৰা ঘেৰি লৈছিলে. Right? The meeting took place against a backdrop of heightened tensions across the Taiwan Strait. During the recent phase of China lobbed 5 missiles into Japan exclusive economic zone, prompting Japan to describe it as a serious problem that affects our national security and safety of our citizens. Right? China যেহেতু এইবিলাক এনেকুৱা ধৰণৰ মিসাইলস ব্ল্যাক জাপানৰ এক্সক্লুসিভ ইকনমিক জোনত ফালে লবড কৰি দিলে. ৰাইট? তেতিয়া আসলে জাপানৰ যেটো তেওঁলোকৰ এটা সেফটি অফ দা সিটিজেন্স এটা ভাবুকি আহি পৰিলে. সেই সন্দৰ্ভত আসলে ইন্ডিয়াৰ লগত এটা জাপানে টক এটা এস্টাবলিশ কৰা বহুত বেছি প্ৰয়োজন হৈ আহিছে. ৰাইট? কাৰণ দেখা পোৱা গৈছে ইউএছ কি হয়, ইউএছৰ অকমান হিপোক্ৰেসি ইয়াতে ওলাই পৰিছে. তেওঁলোক চাবলৈ গলে সব ফালৰ পৰা ৰাইট ইভেন্টস ব্ল্যাকৰ আৰত তেওঁলোকে লুকাই আছে. লাষ্টত তেওঁৱে হে জুই কৰা অকমান জলাই কৈ দূৰৰ পৰা চাই থাকে. ৰাইট? আনৰ যি হয় হৈ থাকক. ৰাইট? এটা তেওঁলোকৰ হে ছবিখন ওলাই পৰিছে. হেকাৰণে এটা জাপানক এটা ট্ৰাষ্টৱৰ্দি পাৰ্টনাৰ লাগে. ৰাইট? আৰু ইন্ডিয়া হৈ পৰিছে দ্যাট যোনটো জাপানে বিচাৰি থকা হে ট্ৰাষ্টৱৰ্দি পাৰ্টনাৰ এটা এই ৰিসেন্ট সন্দৰ্ভত. অলৰাইট? তাৰ পিছত আহি গৈছে global issues. The 2+2 dialogue also coincided with the North Korea passing a new law declaring the irreversible status as a nuclear weapon state. Right? Japanৰ সব ফালৰ পৰা দিগদাৰ হৈছে. এক ফালৰ পৰা আহি গৈছে চাইনা, তলৰ পৰা তেওঁলোকক হেৰি কৰি আছে. এই ফালৰ পৰা আহি গৈছে নৰ্থ কোৰিয়া. ৰাইট? চাইনাৰ সব ফালৰ পৰা চলতে এটা খুব বেছি সিকিউৰিটি খণ্ডবত এটা চ্যালেঞ্জ হৈ পৰিছে. This together with growing Chinese belligerence and its expanding nuclear arsenal erode Japan's security. Right? Hey, Japan's security to at a breach kora hoise, at a threaten kora hoise. Hey, Hondobo da solte Japane a dialogue to Jiman besi bhalke korbo pare output at anibo pare. Hey, Hondobo da solte a dialogue to ana hoise. Thik ase? The joint service staff talks. Agreement to launch the joint service staff talks is a significant step towards enhancing the cooperation between the three services as well as the Coast Guard on both sides in an integrated manner. Alright? It is a common overview of India and Japan relations. Sao, ami gom pam. Historical jodi sao. China, Japan aru India relation to agor dinor pray. The friendship between India and Japan has a long history rooted in the spiritual affinity and strong cultural and civilization ties dating back to the visit of Indian monk Bodhisena in the 752 AD. Right? Ekhon amar Bharat aru eha hoise Japan. Right? He tija 752 AD te asolte Bodhisena jon Tamil Nadu asle jon Indian monk teo asolte Japanot goi kini e amar jikini spiritual affinity tale loi joa hoisle. Thik ase? Beginning of contemporary relationship jodi sao, India and Japan established diplomatic relations in 1952. Right? 1952 pray asole diplomatic relation black start koi disle. Japan was among the few countries that bailed India out of the balance of payment crisis in 1991. Right? 1991 apna nichhoy jane situ balance of payment crisis hoi poisle bharator ta pasote he LPG reforms khini anisle hoine tita asode bail diat Japano asile june India bail di disile he homoy. Right? The Actis Forum, established in 2017, aims to provide a platform of India-Japan collaboration under the rubric of India's Actis policy and Japan's free and open Indo-Pacific vision. Right? এইবিলাকো পাছলতে ইণ্ডিয়াৰ আৰু জাপানৰ মাজৰ যেটো সম্বন্ধটো বেছি ষ্ট্ৰং হৈ গৈ থাকিলে আৰু কেদিমান দিনৰ আগতে যে শিনজো আবে তেওঁ ঢুকাইছিলে তেতিয়াও আমি ভালকে পাতিছিলো যে
one by one je keneke agbahisile India aru Japan relations. All right, yet okol just overview eta he dia hua hoise. It is an economic or commercial relations that is sound. Japan's interest in India is increasing due to variety of reasons, including India's large and growing market and its resources, especially the human resource, right? আপোনালোকে চাগে নিশ্চয় জানে গোটেই ৱৰ্ল্ডৰ যিখিনি মেজৰ কাণ্ট্ৰিজ আছে ৰাইট মেজৰ ইকনমিজ আছে তেওঁলোকৰ যিটো ইকনমি অকমান এটা বুঢ়া হৈ গৈ আছে ৰাইট ইটস এজিং অকল ইণ্ডিয়া যিটো ইণ্ডিয়া ভিয়েটনাম এনেকুৱা নিখন দেশতহে আচলতে বহুত বেছি ডেমোগ্ৰাফিক ডিভিডেণ্ট আছে ইয়াং ডেমোগ্ৰাফিক ডিভিডেণ্ট আছে ৰাইট সেই সন্দৰ্ভটো আচলতে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ গৈছে কাৰণ তেওঁলোকৰ যদি সেই পেনশ্যন দিয়াৰ পপুলেশ্যনহে বেছি আছে ৱৰ্কিং পপুলেশ্যনতকৈ সেই হিউমেন ৰিচোৰ্চটো অন ডেট চেন্স বহুত বেছি তেওঁলোকৰ কাৰণে প্ৰয়োজন হৈ আছে ৰাইট এপাৰ্ট ফ্ৰম দিছ both the countries are also engaged in import and export from both the end right কি export কৰে চাই লওঁ India primary exports to Japan have been petroleum products chemicals elements compounds non-metallic mineral ware fish preparation metalliferous ores and scrap clothing accessories iron steel products textile yarn fabric machinery etc right ebu ami asolte export koru to Japan aru India ki import koru hetu sai lo ebar machinery electrical machinery iron steel products plastic materials non-ferrous metals part of motor vehicles organic chemicals manufacturers of metals etc ঠিক আছে এখিনি আসলে মেজৰ যিখিনি ইম্পৰ্ট এক্সপৰ্ট হয় from India and Japan হেখিনি ইয়াত পতা হৈছে ঠিক আছে তাৰপিছত আহি গৈছে ডিফেন্স সন্দৰ্ভত India Japan defense and security partnership has evolved over the years and forms an integral pillar of the bilateral ties right হেতু আসলে বহুত আপোনালোকে যদি নিউজপেপাৰ পঢ়ি থাকে প্ৰায় দেখিবই যে যেটো India Japan defense and security partnership বহুত বেছি evolved হৈছে over the past years right আৰু বেছি strong হৈ গৈছে in 2008 both countries issued the joint declaration on security cooperation between India and Japan right bilateral exercises সমূহৰ কথা যদি চাও India and Japan defense forces organize a series of bilateral exercises namely GMX Shinyo Maitri Dharma Guardian both countries also participate in the Malabar exercise with the USA right ebla khudro details bu paile monot rakhibo right apnalokor prelims or enoka dhona question ahile bahut beshi easy hoy poribo to choose your correct answer all right there's a science and technology honda relation to sound bilateral science and technology cooperation was formalized through the intergovernmental agreement signed in 1985 India-Japan digital partnership IJDP was launched in 2018 furthering existing areas of the cooperation as well as new initiative within the scope of cooperation in science and technology ICT focusing more on digital ICT technologies all right our healthcare jodi sao India's Ayushman Bharat program and Japan's Ashwin both sides has been consulting with each other to identify projects to build the narrative of Ashwin for the Ayushman Bharat right ekhini ase major jikhini relationship overview of the relation between India and Japan all right and based on this a particular means answer writing practice question has been brought up throw light on the Indo-Japan relation discuss its significance in balancing and establishing a new world order all right here 15 marks or within 250 words apuni try koi sabo pare moving on our next topic is taken from the Assam Tribune remembering Professor Maheshwar Neok our a topic to significant hoy pare GS paper 1 personality hondobot also at the same time jito amar Assam paper GS paper 5 tato bahut beshi significant topic hoy pore thik ase okay Professor Maheshwar Neok stands tall among the luminaries of 20th century's Indologists right Tarazon
one of the most eminent luminary of 20th century Indologist. Indologist simply means jihokol India pra joa byakti jone philosophy, history, culture eblakor upor study kore, right? Indian subcontinent upor teoloko Indologist buli koa hoy, and is widely recognized as specialist in the cultural history of Northeast India, especially Assam, besides being an Assamese language scholar and poet. Right? Okay. Ita akoman amar Professor Maheshwar Neok Dangoria kotha olop sai lom bolo. Tekhete nijor jonmo grohon korisile on 7th September 1915 in Kamarfodia village in Sibsagar district, right? Hibohagar district ot teon jonmo grohon korisile. Excuse me. His elder brother and equally eminent literature Professor Neok immortalized this village in a poem as a miniature of the entire universe. Professor Neok's high school days were spent in Sibsagar, North Lakhimpur and Jorhat. He graduated from Cotton College and completed his master's from Calcutta University as a private candidate. His role in the process of establishing the Guwahati University is worth mentioning. It is both very significant. Aru down ঢুকাইছিলে 13 September 1995 যোৱা কালি তেওঁ ঢুকাইছিলে হেবাবে আসলতে নিউজত তেওঁ নিউজপেপাৰ তেওঁ মনত পলোৱা হৈছে হয়নে এয়া হৈছে আমাৰ মহেশ্বৰ নেওগ ডাঙৰীয়া ঠিক আছে এটা তেওঁ কি অৰিহণা আছিলে ইন এস্টাব্লিশিং গুৱাহাটী ইউনিভাৰ্চিটি হেতু চাই লম বলক ইন দ্য ইয়াৰ 1917 right here 1917 সময়ছোৱাত অসমত আসলে জাতীয়তা বোধটো বহুত বেছিকে গড় লৈ উঠিছিলে right হে ক্ষেত্ৰত এটা আমাৰ যাতে অসমতে এখন ইউনিভাৰ্চিটি হওক হেতু সবৰে এটা হেপা হৈ পৰিছিলে right in this context Professor Neok prepared a brilliant report of Guwahati University Convention held on December 29 to 30 in 1944 right and sent it to Lokpriya Gopinath Bordoloi Tate Gopinath Bordoloi Deve he was so much pleased with the Neok's report that he urged him to join as an office secretary of the Guwahati University's trust board comprising Bordoloi himself, Krishnakanda Hondik, Harat Chandra Goswami, Sir Syed Muhammad Saidullah, among others. Right? Tar pasote amar Professor Maheshwar Neok Dangoriye teon join koile on 2nd Feb 1945. Right? That moment onwards, Professor Neok became an integral part of the university till his retirement. In fact, on September 27, 1947, Professor Maheshwar Neok, on behalf of Trust Board, he is to amar Guwahati University obosito hoy ase Jalukbarit hoyne he mati tukra gute possession to teon dia hoisile ঠিক আছে Now, Professor, এইখিনি হৈ পৰিছে তেওঁ অৰিহণা in establishing Guwahati University, right? আৰু ইয়াৰ বাহিৰেও হি Guwahati University যিখিনি মেগাজিন ইস্যু কৰাই হওক বা হে সাইন্টিফিক্যালি বস্তুবোৰ ভাবা চিন্তা ধৰণে এইবিলাকে হওক হে বহুত ক্ষেত্ৰত আসলতে তেওঁ নিজৰ যোগদান প্ৰদান কৰিছে ঠিক আছে It is আমি Professor Neok Maheshwar Neok Dangoria as an eminent Indologist sound. Tami gompam Professor Maheshwar Neok was recognized as the finest product of Assamese Vaishnavite tradition, right? His erudite scholarship is visible in almost all fields of humanities and his magnum opus, Sankardeva and his times. মনত ৰখা বহুত বেছি প্ৰয়োজন কিবা এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰিলিমছত কোৱেশ্চন আহিব পাৰে ৰাইট কোনে এই শংকৰদেৱা এণ্ড হিজ টাইমছৰ কোনে লিখিছিলে হেতু তেতিয়া আপোনালোকে ক'ব পাৰিব মহেশ্বৰ নেওগ ডাঙৰীয়া ঠিক আছে early history of Vaishnava faith and movement in Assam was described by eminent scholar Dr. Suniti Kumar Chetri was an encyclopedic for the subject right এই Dr. Suniti Kumar Chatterjee তেওঁ কৈছে যে আমাৰ Professor Maheshwar Neok Dangoriya এইখিনি যিখিনি তেওঁ অবদান হেখিনি আসলতে it works as an encyclopedia right কিবা যদি আপোনাৰ হে কিবা নলেজ এটা দৰকাৰ হৈছে যেটো কি হৈছিলে তো we can refer to it also ইয়াতে আপুনি কোড মেনশন কৰিব পাৰিব জানেনে যেতিয়া আমাৰ
APSC পেপাৰ মেইনছৰ যিটো আসাম পেপাৰ 5 হয় তাত যদি শংকৰদেৱৰ বিষয়ে কিবা সুধে ৰাইট যদি আপুনি অলপ এই কিতাপখনৰ পৰা অলপ চাব পাৰিছে কি আছিলে তাত আৰু আপুনি যদি এই বুকখনৰ কথা তাত মেনশ্যন কৰিব পাৰে তেতিয়া ইট উইল গিভ ইউ সাম এক্সট্ৰা মাৰ্কস ৰাইট কাৰণ চাওক বহুত কিতাপ লিখে ৰাইট আজি হয়তো মই এজন ব্যক্তিৰ প্ৰতি মোৰ পাৰ্সপেক্টিভ বহুত বেছি বেলেগ ৰাইট মই তেওঁৰ প্ৰতি বহুত মোৰ আপ্লুত হৈ আছো তেওঁৰ চিন্তা ধাৰণাবোৰ বা যেনেকুৱা তো মই যেতিয়া এখন বুক লিখিম তেতিয়া মই বুকখন মোৰ পাৰ্সপেক্টিভ মতে হে মানুহজনৰ মই বৰ্ণনা কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম নহয় জানো কিন্তু হেবিলাকত আমি এতিয়া ধৰক 100% ট্ৰাষ্ট কৰিব নোৱাৰো কাৰণ তেওঁ নিজৰ এটা ভিউ পইণ্ট দি কিনি হে কিতাপ এখন উলিয়াইছে হয়নে কিন্তু এনেকুৱা ধৰণৰ কিতাপ শংকৰদেৱ এণ্ড হিজ টাইমছ এইবিলাক কি কোৱা হৈছিলে মানুহ এই আমাৰ প্ৰফেসৰ মহেশ্বৰ নেওগ ডাঙৰীয়াই বহুতখিনি সাইন্টিফিক্যালি কিছুমান তথ্যসহ প্ৰুফসহ লৈ আসলে এই কিতাপখন প্ৰস্তুত কৰি উলাইছে ৰে সেই কাৰণে এইখন কিতাপৰ ওপৰত আমি আসলে চকু মুদি বিশ্বাস কৰিব পাৰো হয়নে আৰু এনেকুৱা বিলাক আসলে হেকানে বহুত বেছি সিগনিফিকেন্ট হৈ পৰে আৰু আপোনালোক যদি অপচনেল সাবজেক্টস বিলাকৰ কথা যদি জানে তেতিয়া আপুনি নিশ্চয় জানে কেনেকুৱা এই বুকস বিলাকৰ কিমান বেছি ভূমিকা আছে হয়নে সেই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা বিলাক যদি আমি গম পাইছো আমি জানি থোৱা উচিত ৰাইট Professor Neog infused scientific treatment যেটো মই কৈ আছো ৰাইট হে তথ্যসমূহ দি কিনি আসলতে এনেকুৱা এই কিতাপখন প্ৰস্তুত কৰি উলাইছিলে of Shankardeva life and works for a global audience he not only concentrated on the achievement of this great medieval saint but also delved deep into the culture and the religious environment of the entire medieval Assam right It resulted in the publication of series of highly valuable articles capturing almost all the dimensions of the medieval life, including the socio-economic phase. Right? It both basic important হৈ পৰিছে আমাৰ অসম হিষ্ট্ৰী ক্ষেত্ৰ যদি এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহে we can definitely mention about his work. Right? তেখেতৰ যদি বেলেগ কন্ট্ৰিবিউশন সমূহৰ কথা চাও আমি গম পাম he was the man behind the full length translation of the complete Mahabharata into Assamese right etu monot thobo jikhon Mahabharata completely অসমীয়া translate কৰি উলাইছিলে আমাৰ ডক্টৰ প্ৰফেসৰ মহেশ্বৰ নেওগ ডাঙৰীয়া ঠিক আছে প্ৰফেসৰ নেওগ also directed the first national literary workshop held in the Assam in the March-April 1957 thus paving the way for inter-regional translation of notable literary works It is pertinent to note that Professor Neog was also an attentive to the political issues, right? Political issues oto teo asole bahut matu matisile. Just for example, Bijoy Chandra Bhagawati he homoyswat an eminent freedom fighter, right? Teo asolte amar Maheshwar Neog dangoriya request korile to prepare a report against the nefarious reign of the Imperial British power, right? হে সময়ৰ ব্ৰিটিছ পাৱাৰ সকলে কিছুমান গ্ৰুপিংছ কৰি লৈছিলে আমাৰ অসমখনক আসলতে বেংগলত ভৰাই দিছিলে হয়নে হে ক্ষেত্ৰত আসলতে মাতিবলে বিজয় চন্দ্ৰ ভাগৱতী দেৱে আমাৰ প্ৰফেসৰ মহেশ্বৰ নেওগ ডাঙৰীয়া এটা ৰিপৰ্ট প্ৰস্তুত কৰিব কৈছিলে ৰাইট against this nefarious design of the Imperial British power. Accordingly, in December 1946, Professor Neog wrote a brilliant article titled as Oppose Grouping and it was published in the Janata, the mouthpiece of the Socialist Party, whose editorial board comprises Aruna Asaf Ali, Jayaprakash Narayana, among others, and carried an interesting editorial note that captured the spirit of Professor Neog's arguments. And Assamese Patriot states in this article the reasons for his province determined opposition to the scheme of grouping with Bengal. Right? He tate asole tenoke amar falopa amar অসমৰ ফালপা তেতিয়া বহুতে কোৱা হয় যে অসমখন বাট পৰি আছিল বা নৰ্থ ইষ্ট বাট পৰি আছিল এই ব্ৰিটিছক ভাৰতৰ পৰা খেদাই পঠাত কিন্তু তেনেকুৱা কথা নহয় আমি সব ফালৰ পৰা এভৰি কৰ্নাৰ অফ দিস কান্ট্ৰি হ্যাজ ফট ব্ৰেভলি সব ফালৰ পৰা আসলতে তেওঁলোকৰ অৰিহণা অৱদান কৰিছিল ৰাইট সেই ক্ষেত্ৰটো আমাৰ আসলতে ডক্টৰ মহেশ্বৰ প্ৰফেসৰ মহেশ্বৰ নেওগ ডাঙৰীয়াও
মাত মাতিছিলে যেটো গ্ৰুপিং কৰি আছে এই আসলতে ইয়াৰ বিপক্ষে মাত মাতিছিলে হয়নে তাৰপিছত Professor Neok wrote another article, Stay Out. This article reflected a deep social commitment and highly engaged intellectual activism, right? অকল আমাৰ আন্দোলন কৰাই নহয় ইন্টেলেকচুৱেল এক্টিভিজমতো পাৰ্ট কৰা হৈছিলে আমাৰ অসমৰ ফালৰ পৰা ঠিক আছে So Professor Neok was also a fine poet. His poetic endeavor was full of optimism and materials were largely drawn from the life experience. His writing, noted by his daughter's Snigdha Malati on his birthday, reflected his perpetual faith in the future generation. It was only at Nidia Hoto Hoy Murkinumur Dibo Mongol, Karan at this moment, Ami Dakapa Gose, or Homkon both be fragmented Hogose, right? কিন্তু চাওক হে সময়ছোৱাত ইমানখিনি আমাৰ পূৰ্বপুৰুষসকলে ইমান বেছি অৱদান কৰিলে যাতে আমাৰ তেওঁলোকৰ আহাৰ প্ৰজন্মখিনি যেহেতু আমি এটা সুস্থভাৱে থাকিব পাৰো হেলদিকে থাকিব পাৰো অসমখন যেন আমি আৰু ষ্ট্ৰং বনাও ৰাইট কিমান আশা কৰি আসলতে তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা ইমান অৱদান আমাৰ কাৰণে দি থৈ গৈছে এটা হেখিনিকে আমি ভ্যালু কৰি ইটস হাই টাইম যে আমি সব একত্ৰিত হওঁ আমাৰ এই অসমখনৰ কাৰণে আমি কাম কৰোঁ হয়নে এটা সুন্দৰ দিশত যেন আমি সকলোৱে আগবাঢ়ি নিব পাৰো যাতে আহাৰ প্ৰজন্মখিনিৰ কাৰণেও আমি কিবা এটা তেওঁলোকৰ কাৰণে এৰি থৈ যাব পাৰো যি ধৰণে আমাৰ কাৰণে হে তেতিয়া যুগত প্ৰফেসৰ মহেশ্বৰ নিয়োগ ডাঙৰীয়াই হওক বা আগৰ যিসকল ফ্ৰীডম ফাইটাৰ্ছ সকলে হওক আমাৰ কাৰণে ইমানখিনি কৰি থৈ গৈছে ৰাইট তেওঁ আসলে হে আমাৰ পৰা ইমান যে হেপা আছে আমাৰ হেপা প্লাস আমাৰ মাজত যে হে বিশ্বাসটো আছে তেতিয়া আমাৰ কাৰণে এটা পয়েম লিখি থৈ গৈছে I rest for a moment under the peepal tree by the road under its tender leaves tell me your stories tell me stories of a new life I am tired tell me your stories right হেকাৰণে তেওঁ ইমান বেছি আশা কৰিছিলে এটা বা হে ফেইথ এটা আছে ফিউচাৰ জেনাৰেচনৰ হে ফেইথটো যে আমি বজাই ৰাখিব পাৰো ৰাইট আমি অসমৰ কাৰণে যেন আমি একত্ৰিত হয় সবে অলপ হলো যেন কন্ট্ৰিবিউট কৰিব পাৰো আমাৰ আহিব লগিয়া সামক যেন আমি কিবা এটা যেন থৈ যাব পাৰো তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰাইট হেকাৰণে আমি কিবা এটা কনস্ট্ৰাকটিভ কৰা দৰকাৰ ৰাইট হেকাৰণে জাস্ট মই এটো এনি ইনক্লুড কৰি দিলো যেহেতু এডিটৰিয়েলত দিছে ৰাইট এক্সাম পার্সপেক্টিভ লাইক ইম্পৰ্টেন্ট নহয় আৰু ইয়াতে Professor Maheshwar Neok ইমানখিনি honor award কৰা হৈছে he was awarded the Padma Shri India's fourth highest civilian honor in 1974 right 1974 তেওঁ Padma Shri award কৰা হৈছে also in the same year he remained the president of Assam Sahitya Sabha Assam Literary Society যেটো আগতে কোৱা হৈছিল in 1994 he was awarded the Sangeet Natak Academy Fellowship the highest honor conferred by Sangeet Natak Academy India's National Academy for Music Dance and Drama right এইখিনো তেওঁক আসলতে honor দিয়া হৈছিল alright okay moving on our last topic is taken from the Indian Express ban on the export of broken rice and this topic is important from GS paper 3 economy segmented ঠিক আছে current context to hoise the center has banned the export of broken rice mostly used as an animal feed and as a component of ethanol production in the view of the domestic demand and production scenario of the rice right আমি জানো যে আগৰ সময়ছোৱাত যেতিয়াৰ পৰা ইউক্ৰেইন ৰাছিয়া war হৈছে তাৰ পিছৰ পৰা আমাৰ হুইট এক্সপোৰ্ট আমি ব্যান কৰি দিয়া হৈছিল কাৰণ যেহেতু ইনফ্লেশন ইমান বাঢ়ি গৈছে হয়নে আমাৰ যিখিনি ডমেস্টিক ডিমান্ড আমি ফুলফিল কৰিব নোৱাৰিম যদি আমি বাৰে এক্সপোৰ্ট কৰি থাকো হেকাৰণে তো ব্যান কৰি দিয়া হৈছে দ্বিতীয়তে আহি গৈছে সুগাৰ এক্সপোৰ্ট ব্যান কৰা হৈছিল এতিয়া আহি গৈছে যেটো ব্ৰোকেন ৰাইস বা আমি অসমীয়া যেটো খুন্দু চাউল বুলি কওঁ হেতু আসলতে এতিয়া এক্সপোৰ্টটো ব্যান কৰা হৈছে ৰাইট It a broken rice no ki hoy broken rice is the fragments of the rice grain broken in the field during drying during transport or during milling right ebla koronte ebinoka procedure jaunte kitiba salbo bhangi jay right tu tukra hoy jay ebla dekhise
এটুকে broken rice কোৱা হয় mechanical separators are used to separate from the broken grains from the whole grain and sort them by size broken rice is fragmented not defective etu mone rakhibo etu fragment mane bhangi he goise but defective nohoy so there is nothing wrong with it it is as nutritious as the equivalent quantity of the unbroken rice ঠিক আছে ভাঙি গল বুলি যে ইয়াৰ গুণাগুণটো কমি গল তেনেকা নহয় একে থাকিব জাস্ট এটো অকমান ভাঙি গৈছে হিমানে আৰু ঠিক আছে এটা যদি আমি হাইলাইটস খিনি চাওঁ কিয় export of broken rice kotha the export of broken rice had been increased by 4178%. Just imagine during the months between April 2022 to August 2022 compared to the same months of 2019, right? Iman bisi massive increase hoy goise of the export. The export is mainly to China, Senegal, Vietnam, Djibouti and Indonesia, right? Ekhon countries asote mainly export to kora hoy. The countries exported about 21.31 lakh metric tons of broken rice in the last 5 months. Kiman massive, right? Approximately 50 to 60 LMT of the broken rice is produced annually in India, which is mainly used as a poultry feed and feed for the other animals, right? It is used as a feedstock by the grain-based distilleries for producing ethanol, which is used for blending with petrol. The move would ensure adequate availability of broken rice for consumption by domestic poultry industry and for other animal feedstock, and to produce ethanol for successful implementation of ethanol blending program, right? Ethanol barapoti amar bharatot asolte ethanol blending program kotha khub dekhi thakibo, right? Ethanol blending agote 5% opa eta goi ki 20% loke koribo boli koi ase. Ethanol blending ki hole combustion to besi bhal hoy, right? আৰু যেটো ফুয়েল যেহেতু আমি ম্যাক্সিমাম আমাৰ ক্ৰুড অইল বিলাক আমি ইম্পোর্ট কৰো, রাইট? যদি আমি ইথানল ব্লেন্ডিং কৰি দিও তেতিয়া আসলতে সেই ক্ৰুড অইলৰ মাত্ৰাটো বেছি বৃদ্ধি হৈ পৰিব, হয়নে? আৰু তেতিয়া কি হ'ব ইম্পোর্টটো আমি অলপ কমাব পাৰিম, রাইট? সেই ক্ষেত্ৰত আসলে ইথানল ব্লেন্ডিং এটা বহুত বেছি চৰ্চাত আছে, right? Also আমি ইথানল ব্লেন্ডিংৰ কথা যেতিয়া আমি গ্ৰীন এনাৰ্জি কথা পাতো তেতিয়াও আমি এইবিলাকৰ কথা ক'ব পাৰিম, right? ইথানল ব্লেন্ডিং আসলে স্টাৰ্চৰ প্ৰয়োজন হয় বা কেবাটো এদিন ভালকে আমি পাতিম ইয়াৰ বিষয়ে, right? কেবাটো জেনাৰেশন লৈ কিনে এটো ইউজ কৰিব পাৰি। ফাৰ্স্ট জেনাৰেশন যেনেকৈ আমাৰ খোৱা খাদ্য সামগ্ৰীৰ পৰা বনোৱা হয় যেনেকৈ ইটাৰ ব্ৰোকেন ৰাইসটো, right? হেটো হৈ পৰে এলগি বাও পাৰি, right? তাছত হে ধৰক এনেকুৱা গছ গছনি যিখিনি বাৰ্ক হেবিলাকো পাও পাৰি। এদিন আমি ভালকে ইয়াৰ বিষয়ে পাতিম, কিন্তু এটা থুলমুলকি এতে জাস্ট ইমানে কৈ থোৱা হৈছে। সো এটা মানে যেটো আমাৰ খুন্দু চাউল যেটো ব্ৰোকেন ৰাইস তাৰপা আমি আসলতে ইথানল ব্লেন্ডিংত আমাৰ সহায় হ'ব, ৰাইট? হেকাৰণে এটা আমাৰ যেটো আমাৰ ডমেষ্টিক ডিমান্ডৰ কাৰণে প্ৰয়োজন হৈ আছে, হেকাৰণে যেটো আমাৰ এক্সপোৰ্ট কৰা হৈছে হেটো এতিয়া ব্যান কৰা হৈছে, ঠিক আছে? And based on this, a particular prelims based question has been brought up. Kindly question to attempt koribo. All right? And with this, our session to imante homapto hol. Thank you for watching this video.